Selamat sore, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Ya, Bu, ini resepnya sudah saya terima. Saya cek terlebih dahulu ya, Bu. Ini benar ya, Bu, untuk periksanya tanggal 15 Maret 2022. Ini periksa di Dokter Bambang. Ini benar dengan pasien yang periksanya itu Bapak Narso dengan umur 70 tahun, alamat Ngablak ya, Bu. Di resep ini mendapatkan resep Bromexin sirup, Bu. Saya cek terlebih dahulu ya, Bu, di stok apotek kami. Oh iya, Bu, ini obatnya ada dengan harga 25.000. Bagaimana, Bu? Mau ditebus atau tidak? Oh iya, Bu, kalau begitu saya siapkan dulu ya, Bu, obatnya. Sebelumnya, apakah benar ini tidak ada alergi obat lain ya, Bu? Atau tidak ada riwayat penyakit lain? Ya, Bu, ini obatnya ya, Bu. Ini obat Bromexin sirup untuk mengatasi batuk berdahak yang dialami oleh Bapak. Ini diminum 3 kali sehari, 1,5 sendok takar ya, Bu. Ya, Bu, ini bisa diminum sesudah dan sebelum makan. Kalau misalkan mau diminum sebelum makan, 1 sampai 2 jam jedanya. Kalau diminum sebelum makan juga sama 1 sampai 2 jam jedanya, Bu. Bu, nanti kalau mau diminum obatnya, sebaiknya dikocok terlebih dahulu ya, Bu, agar semua obatnya di sini tercampur, tidak ada endapan di bawah. Kalau nanti bapaknya ada mengonsumsi obat lain, sebaiknya nanti dijeda waktunya ya, Bu, jangan bersamaan. Bu, nanti ini obatnya kan ada efek sampingnya. Efek sampingnya itu seperti mual, muntah, pusing, dan diare. Jika Bapak Ibu mengalami hal tersebut, itu merupakan. Tapi kalau efek sampingnya itu berkelanjutan, silahkan Ibu periksa lagi ke dokter ya, Bu. Bu, kalau nanti misalkan Bapak batuknya itu sudah sembuh, obatnya disimpan di suhu ruangan ya, Bu. Jangan sampai terkena sinar matahari. Terus menutupnya itu harus rapat ya, Bu, agar bisa digunakan kembali. Tolong diulang dulu ya, Bu. Tadi cara pemakaiannya agar tidak terjadi kesalahan kalau nanti saat diminum di rumah. Oh iya, Bu, saya sarankan nanti untuk Bapak Ibu bisa istirahat yang cukup, berkumur dengan larutan air garam, memperbanyak minum air putih, dan juga saya menyarankan untuk jahenya itu dicincang-cincang, direndam dengan air panas, kemudian didiamkan dengan beberapa menit saja, kemudian ditambahkan madu dan perasan lemon ya, Bu, agar meningkatkan khasiatnya. Itu cuma saran dari saya aja, Bu, agar tidak terlalu banyak mengonsumsi obat-obatan, karena cara alami juga mudah-mudahan bisa menyembuhkan ya, Bu.